Televidente oyente, danki pa keda ku nos. Esaki ta Noticiero Estelar di Dutch Caribbean Television, e kanal pa Karibe Hulandes. Laga nos pasa mesora pa nos informenan for di Boneiru. Niyorka Nina Lindeborg, mihó konosí komo Mafia Maid, a yega Boneiru awe tardi, despues di su eksitoso estreno di su dokumental na Kòrsou. Djaweps awor, Boneiru ta bai tin e oportunidat di sera konosí ku Nina na Zen's Bar i Restaurant, kaminda por saka potrèt, kumpra voucher i kumpra i laga firma su buki Mafia Maid. Na Kòrsou a bai hopi hopi bon ègt nos no por nos ta gewoon wèg sorpresa kon kon e hendenan ta gewoon biba huntu ku e historia e hendenan mi ta papia ku e hendenan ta gewoon kippenvel ora nan papia ku mi nan ta nan ta kere ku mi no ta ègt nan ke mishi ku mi ya e ta un historia ku diferente espekto den dje no dus ya e tin e tin e tin mensahe pa Pa diferente hende eh, pa mucha, hende muhé, hende grandi, dus ya, e ta un historia pakant. Loke a hala atencion ta e mensahe tras di henter bo historia, pasobra bo a indica cu e no mester ta un historia cu ta encurasha bo pa bay haci loke aba pasa den, pero juist tegenovergestelde. Si, ami ta bisa cu ora cu bo lesa mi buki, si bo si bo lesa mi buki anto bisa yes! Ta asina mi tin ku hasié, anto bo no a komprondé e buki. Pasobra e buki ta, ya es e historianan ta asina, ya, schrikbarend ku e ta bijna ongelooflijk, pero e ta bèrdat. Anto bo mester lesa mi buki, anto na final bo por bisa bo mes, e e hopi kos hende ke a pasa den dje, ami lo no por pasa den e kosnan ei. Anto e ora bo a komprondé e buki, e ora ei. Den e kaso aki bo ta na Boneiru, kiko Boneiru bo bai spera di Nina? Boneiru bo bai spera wow Boneiru bo bai spera hopi amor pasobra esei ta lokual ku bonerianonan tambe ta duna mi ta hopi enkantá ku e e e bonerianonan pasobra ya ta kasi manera kos ku tin hende manera bosnan ku ta tin hende asina aki riba mundu bo por bien pensa he ku tin ègt hende ku bon kurason hende lif hende amabel hende ku hopi gasvrijheid Anto ya, ta un isla chikitu pero klein ma fijn. Anto lokual ku nan por spera di mi ta amor, pasobra esei ta hopi amor mi tin pa nan, atenshon i ya no, un tiki lokura tambe pasobra esei bo keda afó. Den e kaso aki nos sa Nina ku bo buki ta gewoon de bestseller aya na Hulanda, e ta uitverkoop tur kaminda. Esunnan ku tin bo buki tin e posibilidat ku nan por pasa serka bo pa firma esaki? Sigur ku si, djaweps mi ta na Zens, Zens Café, for di seis or di atardi. Anto nan por bin ku nan buki pa mi firm'el pa nan, nan por saka un potret ku mi òf nan por kumpra buki tambe. Einanan tambe nos tin buki, nos ta bende voucher tambe einanan pa e documentèr di Cariflex. Dus nos ta on. Anto ya, nos ta bai gewoon tot bam hè. Ya toch, gewoon lekker uit onze dak gaan, lekker gezellig. Laga tur hende bini, bin gosa. Anto ami ta un persona hopi abrí, dus aki nan tur porta ta abrí, niun kashin ta será. E pandemia di Covid diesnuebe a pone ku 2021 no tabata un aña fásil pa sekshon Sekshon Kultura, Arte i Literatura, esta skal. Pero apesar di esaki, skal a keda duna e pueblo di Boneiru su kustumbernan. Mientras ku Boneiru lo por bai tin un Festival di Tumba 2022 di forma virtual. Señor Felix Papito Thomas, hefe di skal ta amplia. Bueno, laga mi kuminsa na gradisí pa e okashon duná na skal pa nos por ekspresá nos gratitut na pueblo di Boneiru. I tambe na tur e organisashonnan ku a duna nos e ayudo, sosten durante nos ehekushon di proyektonan durante 2021. No tabata un aña fásil, mirando ku e Covid 19 ta hasi su trabou ketu bai, pero esei no tabata un estorbo pa nos si pa por sigui duna e pueblo di Boneiru su kustumbernan pa nos por selebrá nan. E aña aki nos por a trese públiko presente serka nos Pa motibu ku esei no mag, pero nos a bai bira mas inovativo i nos a bai virtual mas tantu aña aki i alabes tambe traha dokumentashon pa nos por tin nan den nos file ku por nos por ripití nan futuro pa e pueblo por mira. Pa loke ta bira aña 2022 mi ta kere uni tur ta pendiente awor aki pa loke ta bira Festival di Tumba, nos ta ku Dia di Rincon, Kanto Krioyo. Kon skal ta preparando òf tin ideanan kaba ku ta bai tin Festival di Tumba, Kanto Krioyo pa aña 2022? Bueno, ta asina ta manera mi a bisa awor, aktividatnan públiko por lo pronto no por. Kaminda bo tin aglomerashon di hende, pero esei ta nifiká si ku bo no por hasi bo aktividatnan. Skal tur semper ta pura moda di hasi kosnan na nan manera adaptá i nos tin planesnan pa durante 2022 nos sigui ku aktividatnan kultural ku nos pueblo a kustumbrá kuné, manera bo mester manera bo mester bisa un tumba festival. Karnaval kisas no por pa motibu ku ta yama muchu hopi hende riba otro, pero bo por hasi algu tòg den chikitu ku bo por rekordá tòg e aktividat primero no bai pèrdí. I tambe asina tambe bo tin aktividatnan durante e aña manera San Juan, San Pedro, bo tin nos famoso regata, bo tin di Boneiru. I na fin aña di mes manera lokual ku nos a bezig kuné awoki ta e ora kontentu for di nos balkon i di kual nos ta gradisí e pueblo pa nan apoyo i nan por sinta na kas trankil disfrutá di un anochi plasentero. E señora sakando konklushon, mi por bisa ku nos ta bai tin un festival di tumba virtual e ora ei. Muy bien, nos ta den kombersashon ku algun stakeholders i ora yega de lewi ku nos tin tur kos rònt, nos lo publiká esaki i partisip'é na nos pueblo di Boneiru. Mi ta kere deseá e pueblo di Boneiru tambe felis dianan di fiesta, un próspero aña 2022 I nos ta konta ku bosnan sosten pa huntu nos biba e kultura di Boneiru i als'é i bini e nivel ke mester ta. Sekshon Kultura, Arte i Literatura, skal, ayer a hasi entrega di un pakete di gratitut na tur nan stakeholdersnan ku durante di henter aña ku di un manera òf otro a yuda skal durante di 2021. Señora Sulaini Martes, kolaboradó di skal ta amplia. Skal ta entregando algun paketenan na nos stakeholdersnan ku t'ei ku ta yuda nos durante di henter e aña aki. Anto nos ta mustra e muestra di apresio ku nos tin pa nan. Danki na nan atrobe Skal ta eksitoso nos bisa fin di e aña aki un bia mas. Den nos pakete nos a skohe netamente pa nos sostené nos kompanianan lokal. Tur kos tur kos ku nos nos stakeholdernan a risibí ta produktonan lokal. Mi ta djis habri esaki. Ya nos por mira kiko tin aki den. Esaki ta nos zeta di koko. Traha puramente akinan na Boneiru y tambe nos tin un scrub di zeta di of di coco. Esaki ta hashtag di mi wela, traha pa Lennon Leito, tur dos ta traha pa Lennon Leito. Ta pure coconut, ami pone asina ey. Y tambe den nos pakete di nos stakeholdersnan nos tin un habon natural, esaki tambe ta traha na Boneiru, esaki ta traha pa Misharetti Sicilia. Esaki ta honing, lechi i avena, ke men di tur kos ta produktonan natural. I tambe den e pakete nos tin un bela, esaki tambe ta traha pa, mi no sa e nòmber korekto, pero mi sa si ku e mama di e mucha muhé yama Mary. Tur kos tambe atrobe ta traha akinan na Boneiru. I tambe den siman nos tabata tin tambe un kòpi, esei nos ta sòru pa nos trahadónan di skala akinanan tambe i tambe algun persona por a risibí kòpi i tambe te orgániko traha akinan na Boneiru di Maiti, e kompania di Maiti. Pasobra tin tambe programa Fo'i mi balkon, kon a bai ku e programa aki? E ta bayendo bon, ainda nos falta un mas, e ta kanando hopi bon, nos ta ègt mustrando e nos nos gruponan musikal e sosten ku skal ta duna komo gobièrnu mirando atrobe e e situashon di e pandemia di covid i nos duna nan nos sosten di parti asina i nos tambe por deleitá nos pueblo di Boneiru ku e tremendo musika. Ainda nos falta un mas. Caritas ta un organisashon ku vínkulo internashonal ku ta yuda esnan den komunidat di Boneiru ku tin mas nesesidat. Pastor Ivan Gomez ta splika kon e organisashon a kuminsá na Boneiru. Caritas ta un nos ta yama institucion internacional di Iglesia Catolico pa hopi aña den cinco pais, cinco continente. Con nos a yega aki na Boneiru? Mirando cu tabata existi y tin den nos necesidad esnan mas vulnerabel, gruponan cu nos ta mira, constata cu no cay bao den regimen social y cu nan ta pasando dor di momentonan dificil y acerca como criteria cu ta nos trabao respuesta a e evangelio cu nos ta anuncia pa cu esnan mas pober, ya, m'a cuminsa cu inquietud y cuminsa comparti cu obispo riba e balor e importancia y pide pa awa si nos tabata por trece Caritas, ya ese tabata seis aña pasa. Cinco aña pasa ya cu Marugia Yanga y cu un grupo cu a sosteneme te te awe, nos a lucha duro, bringa duro pa. purba trese Caritas pa nos obispado. Ku hopi problema, hopi difikultat ainda, mal komprendimentu, bo sa ku ora ta trata di un obra asina, ta trese hopi resistensia, pero si ta di Dios su obra, tòg e kos ta bai. Ami ta sigur. I mi ta sterko ora mi ta sinti ku ta di Dios, mi ta sigui bai dilanti apesar di tur kos. I asina, ya danki Dios, ku permit di obispo, nos a instituí Caritas na Kòrsou. Se ta for di sinku aña pasá, ya kuminsando for di Boneiru. Un bes ku nos a instalá Caritas na Kòrsou, ya no a bai Aruba, Aruba tambe el a wordo formá i despues Boneiru. Awor ya e kos a kambia na e parte direktiva, semper obispo kaminda i unda ku e ta de diósesis e ta e presidente, e obispo ta nombra un direktor pa koordiná, den nos kaso nos diósesis, seis isla Caritas i a nombra un pader pa koordiná komo direktor. I den kada isla obispo ta nombra ya un koordinador, den mi kaso pa Boneiru e pastor Ivan no. I pero nos a sigui fuerte aki na Boneiru, nos tin ya imagina bo sinku año luchando te nos tin e sede, e trabao ku nos ta hasiendo aserka ku Reclamor nos tin dos aña trabahando duro pa esnan migrante. Pero danki na Dios su su forsa y su compaño, Caritas por subsisti. Diferente proyecto a tuma luga y ta tumando luga pa cu e gruponan cu nos tin di esnan mas vulnerabel y cu tin mester di nos comunidad. Lider polítiko di partido Frente Sosial Progresivo, FSP, señor Robby Beukenboom, reakshonando riba e artíkulo publiká djeskuater di desèmber 2021 den un matutino riba e efekto di e maneho liber di droga ku lo tin su efektonan riba término largu. Señor Beukenboom ta reakshoná. Mi ta kontentu ku señor Rosales ta aseptá ku aparentemente riba kaya, pasobra ta djei lo tin informashon ku aparentemente riba kaya polisnan ta haña nan mas lamia konfrontá ku píldora, el a menshoná, einan lo ta ecstasy, anto ku marihuana. Pero e no ta menshoná crystal meth. Mi tin gana i sa i mi ta spera ku un dia duana tambe por join nan, anto nan splika si e kachónan ku nan tin na Boneiru aki ta entrená pa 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 gara, pa detektá e tipo di droga la mi yama nan nobo aki tambe. Pasobra e holó di marihuana ta un holó masha fuerte mes, kasi ku e kachó ta ranka masha duru riba dje, pero e daño ku un un marihuana ta hasi a mi ta ñe kompará ku e otro nei si mi tin mag di papia di daño ta mínimo. Ke men di interesante sta sta pa sa kiko outoridatnan ta bai hasi ku loke nan a deklará. E nan a deklará un kos la mi nan a deklará algun un kos a mi ta ñe basta ferfelu. Nan a deklará den mi humilde opinion ku droga kímiko a hasi su entrada na Boneiru, ke men di lòs fe kokaina, a bin droganan nobo, anto e ta e ta komprondibel tambe si bo ta mira ku tin avion di Europa, di Hulanda den kaso ku ta baha diferente biaha pa dia na Boneiru, i si bo mira e kantidat di turista hulandes europeo ku tin na Boneiru. Boneriano mi ta, mi a biba hopi tempu na Boneiru, ta promé seizoen ku mi ta mira ku tin asina tantu hulandes europeo i sigur den edatnan mas yòn. Ku tur respet sin ke balotá pero ta ta datosnan ta bisa ku te e usadónan ta. Ke men min ke papia malu ni nada generalisá ni nada pero ta mi di ta ora ku bo skucha entrevistanan na tera frio ya nan análisisnan di nan sosiedatnan ta papia di dje. Anto bo ta mira e tipo di muzik tambe ku ami a kuminsá ta yama nan ecstasy muzik un muzik kompletamente otro i ku aparentemente huntu ku e droga ei nan ta manera ruman. Anto nos ta bisa e ora ku nos ta kere ku outoridatnan mester buska un manera pa atendé ku e asuntu aki pasobra e ta hopi serio. Si la putri, mi ta usa e palabra putri televidente, si la putri West Europa i sigur Hulanda Ku bo ta mira kiko ta pasando na na Hulanda, ku tin ku tin periodistanan ta bisa ku nan tin miedu ku hubentut hulandes ta pèrdí. Ku bo ta mira un gobièrnu ta buta un página kasi kompleto pa atendé ku n'e baho mundu aki ku ta drei rònt di droga. kímiko, anto nos tin ku bisa wèl, ta ora pa outoridatnan lokal wake up. I televidente oyente, boso atenshon pa e sifranan di Covid pa awe 21 di desèmber 2021. Tin 109 kaso aktivo di Covid-19 na Boneiru i di e 40 resultadonan di tèst ku a drenta, 5 a resultá di ta positivo, di kual unu di e kasonan nobo ta bishitante di Boneiru. Tin 9 persona di Boneiru den hospital ku Covid-19, miéntras ku 7 persona a rekuperá di Covid-19. I televidente oyente, ku e sifranan di Covid-19 na Boneiru, laga nos hasi un pase pa informenan for di Saba. Durante reunion di Komishon Sentral ayera, diputado di Finansa, señor Bruce Zagers, a indiká ku e tin speransa ku e resien akuerdo di gobernashon di Hulanda lo por trese un mehoransa den e finansas públiko di e isla. El a indiká ku tin mas atenshon i intenshon pa e islanan bes den un forma di finansiamentu mas strukturá di BZK komo e ministerio ku ta indiká kuantu kada isla lo risibí. If we follow the news somewhat, we saw that last week there was a new government agreement made with the political parties in the Netherlands. Right now, the information from that new agreement is still rather vague, but I must say that it's very different to what we've seen in other governing accords. Whereas we see that, there's been a bit more attention for the BESS Islands. There's also attention for the countries, but there's, a bit more details about intentions, at least for the governing term, for the BESS Islands. And not just words, but this time, there's, and the key word here, structural money for all three islands. Normally we've seen that, 1 million had been made available, at least for Saba, for infrastructure. There's been smaller bits of money, but this time we see as 30 million. Whether that's going to be sufficient enough for all three islands based on the priorities or how that money is even going to be allocated, those are details that still have to be worked out. But it's promising to see that at least, structural changes seem to be being put in place rather than, having incidental pockets of money that, we've become very used to and what you see actually into this budget amendment. So I imagine in the coming month, coming 2 months, discussions, especially with the Ministry of BZK, because we've understood that they would be the main contact ministry with regards to how the money will be allocated. So I anticipate in January or February we would have more insight into exactly how that will work itself out. But I do say it's promising to see that this time it's structural and not incidental. Gezaghebber Jonathan Johnson ku a bisa ku Merka a bira un pais a very high risk pa Saba entrante mayan djárason i lo evaluá e status di kada pais basá riba e kontagionan di, entre otro, e variante Omicron. Tambe gezaghebber Johnson a indiká ku e bishita di Tweede Kamer di Hulanda ta den deliberashon, mirando e sifranan di COVID na e pais i nan klasifikashon di very high risk. Update regarding the outbreak management team. It was decided that we will also increase the United States to very high risk, although the other islands have not done that as yet. So the United States will also be very high risk, which will be communicated. It will be start as of Wednesday, and this will be prior to the return of the medical students. As you all know, the major numbers come from the medical school. Very high risk also entails that they will require PCR tests before coming. And then they will also be tested on the island on day 2 and 5, which is standard for very high risk countries. The Omicron, you may have heard, is one case on the French side. There's also on Aruba. So the Omicron is also becoming prevalent in the region, but we will continue our measures from very high risk countries and also high risk countries. And we will As we had discussed in a meeting, we will continue with the measures. We won't deviate from them, whereby we continue to test, and should something happen, then we scale up, but it will remain the testing and the entry requirements on island. So that is a major thing. The Netherlands, as you all heard, went into a hard lockdown, but the Netherlands did not have any travel ban for persons coming to the Dutch islands. As you all are aware, the second chamber intends to come to the island, but we are in discussion with them regarding that because we don't really feel safe with that. So from the outbreak management team, our suggestion to them is skip Saba for now. If they do intend to come to St. Martin, we appreciate that we would like to come. We can organize a video session, but coming from a very high risk for just a day and then to meet with us, although we will be masked and such, we don't find that's prudent at this time. So that is the advice from the outbreak management team to the representatives of the second chamber. Mester bisa tambe e televidente oyente ku ayera durante di un PCR test rutinario di un turista promé ku nan a bandoná e isla di Saba a detektá ku e tabata positivo. Team di krísis di Saba a indiká ku a aktivá i a kompletá tur e protokòlnan nesesario, inkluso e contact tracing. Gobièrnu di Saba ta urgi tur lokal i bishitante pa nan sigui e protokòlnan i reglanan pa yuda mitigá e pandemia riba e isla di Saba. I televidente, ku nos informenan for di Saba, un espasio komersial i ora nos ta bèk mas informe. Esaki ta Notisiero Estelar di Dutch Caribbean Television, e kanal pa Karibe Hulandes. Keda ku nos.